Alum bơni abih bang wa ih dŏ sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai mơi dưm ƀiă mơnit mông kiăng tă mơtăn tơlơi yơh lĕ. Ruă ruê kơ tơlơi tŭm klum ta ƀuh tơlơi truh ƀơi lŏn anai hmâo lŏm ta kơ tơlơi rŭng, lĕ ƀing sŏk sat. Lĕ tơ̆ng ƀing ƀai, ƀing mưč, ƀing ƀrưh. Ră anai lĕ ñu rŭng pơmă yơh. Anŭn ta lŏm ta tơdah ta hmâo tui sem ôh ayŏng adơi met wa khŏm tuan ah. Ta ƀuh tơlơi anai anŭn tơlơi anŭn bruă arăng. Bơ tơdah ta lăng. Anŭn ta ƀuh yơh. Ñu rŭng, hmâo tơlơi rŭng ñu dŏng ñu rai yơh. Mă mơ̆ rai tơ ñu nao. Ñu nao tơlơi djai kơ ñu pô. Anŭn mơi kiăng ruă ruê tă mơtăn kơ ană ƀôn sang, plơi pla, Dega ta lĕ, ră anai lĕ tui hăng kơnuk kơna Yuan. Ƀing kơpul mă bruă ƀôn hơgŭm, pơ anih Canada, hmâo lăm lơ 30, blan 10, thun 2024 anai. Phrâo pơhing hrơi anai kơ tơlơi yơh lĕ, ruă ruê, kơ tơlơi Yuan anai lĕ, yua ta sun ngăn, leh dơ̆ng ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn mă bruă, tơlơi phiăn ƀôn hơgŭm, leh dơ̆ng ngă soh mơ̆ng tơlơi phiăn ƀôn hơgŭm prŏng, leh truh pơ anih ană ƀôn sang. Yua hơget lĕ ñu hmâo tơlơi dưi, ñu kơnang lĕ ñu tui hlơi ñu kiăng ngă. Anŭn hrơi anai lĕ arăng tơ mă bruă hmâo 14 čô. Arăng kiăng tơbiă đuaĭ hĭ ƀu brơi dŏ anih čar tač rơngiao ôh. Pơ Mi hmâo tơm čô, leh dơ̆ng pơ Canada hmâo 14 čô. Anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ, mơ̆ng arăng trục xuất ñu mơ̆ng lŏn čar Canada, leh hiư̆m ƀơi kơ tương lai tơ ñu, leh dơ̆ng mă bruă ƀôn sang kơ ñu pô hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Trong nội bộ đảng kơ ñu, tui ta ƀuh ñu rŏng nao kơ tơlơi rai yơh. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng ră ruai, tă mơtăn kơ ană ƀôn sang plơi pla Dega ta lĕ, brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi mơi mơdah kơ tơlơi Yuan, mơi mă mơ̆ng đài VOA Hoa Kỳ mơ̆ mơ̆. Akŏ ñu čih anai, tổ chức nhân quyền Canada kêu gọi trừng phạt 14 quan chức Việt Nam yua kơ tơlơi soh tơlơi phiăn nhân quyền trong nước ngoài nước. Ƀing tơm soh tơlơi phiăn ƀu brơi dŏ ƀơi lŏn čar arăng ôh. Anŭn ta ƀuh lŏn čar Việt Nam hơnai lăm 2024 anŭn tăm yơh ñu dŏng nao tơlơi rai. Met wa. Anŭn mơi abih bang tơlơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, ta tui čang kơ tơlơi ñu rai tơ ñu pô, rŭng tơ ñu pô mă mơ̆ng anŭn yơh. Kơ ñu, bruă hơget ñu hmâo ngă, ñu či pŏk mơ̆ng bruă anŭn. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih lăng ƀiă kơ tơlơi video, met wa. Nghiêm trọng, bao gồm việc đàn áp xuyên quốc gia. Với tư cách là đồng chủ tịch Liên minh trừng phạt theo đạo luật Magnitsky toàn cầu, Trung tâm Nhân quyền Roll Anŭn mơ̆ng thế giới anai lĕ arăng trừng phạt anai lĕ luật Magnitsky toàn cầu anai yơh, kơ tơlơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu ƀu dưi trĕ anai ôh. Ñu tránh dưi mơ̆, ñu anai dưi mơ̆, yua hơget lĕ luật Magnitsky anai lĕ tar ƀar lŏn ala arăng khăp thực hiện kơ bruă anai. Anŭn mơ̆ng pă kơ biă mơ̆ng luật, mơ̆ng luật anai lĕ luật ñu yâo, tơlơi phiăn ta lĕ Jrai ta lĕ tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn anai, tơlơi hơdip ƀôn sang, Yuan yâo phong tục tập quán anai, cồng chiêng anai, lŏm ta. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu ngă kơ ta ñu dŏ ană ƀôn sang ta Dega ta anai hiư̆m pă ñu ngă. Ñu dŏ hăng ta, ñu nao mă gŏ hluh ta anai, kơƀai hluh ta anai, ñu pia sang bảo tàng ñu dih, ñu lĕ dram kơdrăp ñu. Tăp năng hơkă tơi met wa, rêu đa lĕ rêu tơi. Đa tơgă ih, ñu pia mơ̆. Đa lăng kyâo ih trah, lui pơ pơsat đưm dih anŭn ngă miu, črê lĕ ngă miu. Yuan yơh, Yuan mă ñu blơi mơ̆, blơi pia anŭn tơm bảo tàng ñu dih, ñu lĕ dram kơdrăp ñu ơi yă ñu, ñu lĕ anŭn. Tơ rơset čô kông anai hiư̆m pă, kơdrăp ñu hmâo kơdrăp anŭn ôh ñu, ƀing Yuan, đối với Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ñu kơdrăp ñu lĕ, phật ti kơdrăp ñu, kơkuh phun kyâo ti ñu. Ñu mơ̆n, pô tat anŭn tơ ñu. Ñu pha ria hăng ta. Ƀu yơh. Anŭn anai lăng arăng phát hiện, tơlơi kơ bruă Yuan ñu ƀlŏr lĕ jing arăng phạt ñu tơlơi luật Magnitsky soh tơlơi phiăn. Anŭn mơ̆ng anai hlâo mơi kiăng lĕ dơ̆ng, kơ dah brơi kơ ană čar kơmar ta, brơi ta ƀuh tơlơi lĕ anai. Wallenberg vừa đệ trình một khuyến nghị trừng phạt toàn diện lên Bộ Ngoại giao Canada, kêu gọi trừng phạt 16 pháp nhân Việt Nam vi phạm nhân quyền. Bà Kimberly Lenz, điều phối viên của Trung tâm Nhân quyền Raoul Wallenberg, nói với VOA. I can say that there are 14 individuals. Danh sách này bao gồm các quan chức cấp cao, các quan chức cấp trung và cấp thấp thuộc nhiều cấp độ khác nhau, đặc biệt là trong Bộ Công an cũng như ngành tư pháp đã vi phạm nhân quyền trắng trợn. Thông cáo của Trung tâm Nhân quyền Raoul Wallenberg trong tháng này cho biết, báo cáo của họ nêu bật những hành vi vi phạm nghiêm trọng, bao gồm giết hại và giam giữ tùy tiện, đàn áp xuyên quốc gia, tra tấn và đàn áp các quyền tự do cơ bản tại Việt Nam. Bộ Công an, Bộ Ngoại giao Việt Nam chưa phản hồi yêu cầu bình luận của đài VOA. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Canada Clémence Creevy nói, những đệ trình này được xem xét cẩn thận như một phần của quá trình xem xét và phân tích liên tục của Bộ, và rằng Canada hợp tác chặt chẽ với các đối tác quốc tế để đảm bảo các biện pháp của chúng tôi có tác động tối đa. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Ñu mă krư̆ mơnuih ƀu hmâo kơhnal, laih kăn ƀơ̆ng hĭ ƀing mơnuih tui duah tơlơi gêh găl. Hiư̆m pă lĕ ñu mĭn. Tơlơi arăng trừng phạt anai ƀu jing ruah bất cứ kơ pô hlơi ôh, mơ̆ng anŭn ñu dưi mă abih bang wơ̆t công chức nhà nước, wơ̆t ƀing tơlơi mă bruă công ty, giám đốc anai, laih wơ̆t công an, ñu dưi mă. Anŭn mơ̆ng liên quan truh công an hiư̆m pă. Ñu nao hăng tơlơi tui khua kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam wơ̆t Tô Lâm. Hơdră anăp anai, arăng kiăng ngă tơmă tơ ñu. Mă yua ñu soh tơlơi phiăn mơ̆ng luật mơ̆ng Êsêki, laih dơ̆ng mă vi phạm kơ nhân quyền nghiêm trọng, laih dơ̆ng tui sem mă Trần Duy Nhất pă čar Đức, laih dơ̆ng mă Tướng Văn Thái, mă Y Quynh Bdap, tơbiă mơ̆ng ñu soh trŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai hơdră yua hơget lĕ. Ta ƀuh lĕ tơlơi anai lĕ, arăng tar ƀar lŏn ala, ta ƀuh kiăng tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam, arăng có quyền mă. Soh ñu lĕ, tơdah ñu soh ƀôn sang ñu dih lĕ, ñu tui ñu mă ană ƀôn sang mă 2001, 2002 lĕ ñu mă ană ƀôn sang plơi pla Đêga ta pă Việt Nam dih anŭn. Arăng thâo mă kơ ñu ôh. Bơ ră anai hiư̆m pă, wơ̆t čar Đức ñu mă mơ̆n. Ih ƀuh, ñu soh tơlơi phiăn arăng. Laih čar arăng mơnuih arăng đuaĭ kơdŏp. Hiư̆m ñu mă mơ̆n. Jing arăng yap ñu mơnuih soh tơlơi phiăn prŏng. Ƀu hmâo luă gŭ tơlơi phiăn lŏn čar arăng ôh. Laih dơ̆ng Thái Văn Đường mơsĕ mơ̆n, rơmă pơ Thái anŭn mơ̆n. Laih Y Quynh Bdap wơ̆t ñu mơ̆n, nhúng tay laih tuh prăk čar Thái kiăng rơmă Y Quynh biă kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Jing mơ̆ng anŭn wơ̆t Tô Lâm, jing hơdră anŭn hơdră Tô Lâm brơi ngă. Anŭn tơlơi tŭm klum tơlơi yit lĕ anai mĕt wa ah, mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi yit lĕ, tăp tăn hăng đah hloh tơlơi Yuan dah, hăng tơlơi ră ruai. Ñu iâu Tổ chức Nhân quyền Canada kêu gọi trừng phạt, ñu iâu 14 quan chức Việt Nam tại nước ngoài, kiăng trục xuất Việt Nam, mă krư̆ tơ ñu anŭn. Anai rơmơn sang, sem lăng. Vào năm 2017, Canada thông qua đạo luật công lý cho nạn nhân của quan chức nước ngoài tham nhũng, còn được gọi là luật Sergei Magnitsky, để xử phạt các cá nhân nước ngoài chịu trách nhiệm về vi phạm nhân quyền hoặc tham nhũng. Tương tự như những luật Magnitsky của các nước khác, luật này của Canada trừng phạt đối tượng vi phạm thông qua hình thức cấm nhập cảnh, phong tỏa tài sản. Bơ anai ñu dŏ či anai. Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh có kế hoạch xét xử sơ thẩm vụ án sở Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ng arăng mă trừng phạt hmâo 14 čô anai lĕ hiư̆m pă, ƀu djơ̆ arăng mă sa tơ ñu. Arăng cấm xuất cảnh sa, dua dơ̆ng ƀu brơi ñu nao čar dih, nao čar anai ôh. Laih dơ̆ng tơlơi dram gơnam ñu, arăng phong tỏa. Ñu wơ̆t kơ prăk ñu čăt ñu nhà băng anai. Brơi đóng băng. Ƀu brơi. Wơ̆t ngăn kơ̆t ñu ƀơ̆ng arăng khŏm mă glĕ. Laih tơdah ngăn ñu pô, laih khŏm đóng băng. Ƀu brơi yua ôh mơ̆ng arăng phỏng vấn, arăng cấm vận tơ ñu, laih mă bruă mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi phiăn, ƀun gum. Anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, rơmơn sang, ta ƀuh laih tơlơi Yuan, lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu dưi weh kơ anăp arăng ôh, kơ tơlơi bruă, hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn mơnuih. Laih lu ta kơ tơlơi ană dŏ čang rơmang kơ hrơi anai sui laih, samơ̆ truh thŭn anai lĕ truh yơh. Anai lĕ jing tơlơi pơhing anai phrâo anai, jing lơ 30 blan 10 thŭn 2024 anai. Hmâo tơlơi mă mơ̆ng 12 mông. Tăm brơi, truh anai lĕ jing mơi mđung glĕ brơi ană ƀôn sang Đêga ta thâo. Ƀuh klă tơlơi Yuan, wơ̆t ƀing công chức nhà nước, wơ̆t ƀing công giám đốc công ty, anăt công ty prŏng, wơ̆t ƀing ƀun người. Laih lŏm ta ƀing ñu tơbiă mơ̆ng ƀing ñu sang lĕ yơh. Đất nước Việt Nam lĕ hơnai ta ƀuh lĕ, ông Tô Lâm yơh, ñu dưi brơi tơlơi mă mơnuih, laih dơ̆ng Tô Lâm yơh, brơi xuất cảnh mơnuih čăt ñu mă bruă, ñu liên kết hăng ƀing đại sứ Việt Nam, đại sứ ñu, čar Hoa Kỳ hoặc Canada, lu tơ čar mơkŏn, laih arăng mă abih bang tơ ñu anŭn. Tơdah ñu ƀu hmâo ôh kơ tơlơi ngiao mơ̆ng tơlơi phiăn ñu ngă anŭn, arăng mă. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ta, tơlơi anai, tơlơi Tô Lâm anai ta ƀuh thông tin anŭn ai ñu ƀu hmâo mơak tah pran jua kơ ñu. Laih dơ̆ng wơ̆t ƀing tơpul mă bruă hrŏm ñu anŭn ñu dŏng nao tơlơi. Anŭn mơ̆ng anai hlăm čih mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang, Jrai New Free, mơi bơni abih bang ih sem lăng, mơi wă ruê. Grăp mơnit mông, grăp yang blĕ. Mơi hmâo ta kơt ôh mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, lĕ čuh lŏm tơ ih, anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, brơi tơ ih hmâo pran jua hăng tơlơi čang rơmang. Laih dơ̆ng rơkâo tơ ih hmâo pran jua, anăm wơr bĭt ôh kơ ta pô jing pô phŭn pơlŏn. Anăm hmư̆ kơ tơlơi Yuan plư, anăm gưt kơ Yuan pơtô tơ ih ôh. Ñu pơtô kơ ih kơnơ̆ng tơlơi pơprai, mčŭp mčhur dăng ană ƀôn sang Dega ta pô. Leh lŏn ala ta hmâo ñu lĕ lŏn ala kơ ñu. Yua kơ lĕ ñu yua hăng tơlơi dưi, yua anŭn ñu soh tơlơi phiăn amăng luật amăng ski. Leh dơ̆ng amăng tơlơi phiăn ñu mă krư̆ tui tiĕ kơ ană ƀôn sang Dega ta ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Leh tui mă met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, tui ană truh čar tih čar anai. Yua anŭn arăng tŭ gĕp tơlơi soh ñu. Soh prŏng ñu lĕ ñu tui mă Y Quynh Bdap, leh dơ̆ng wơ̆t ƀing Yuan ñu kơ pô Thái Bình Dương. Kơ tơlơi ñŭt lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, ñu mă met wa. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi leh, bơni abih bang met wa khŏm đun ƀôn sang khăp ih.